ЦӀерачара и маж, та е олу, но суна хезна по бокам, и вообще хье мегаш яц аьлла. Валла, мажах лаьцна вай дуккха дийцан, мажа ша, маж хье мегаш яц. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ма хье аьлла маж. Архул лихьа аьлла Делан Элчано. ДӀахеца мажош. ТӀаккха утруку аьлларг ду. ТӀаккха ваффиру аьлларг ду. Тайп-тайпана дешнаш деана, Бухари, Муслим чохь дукха хьадис ду, цу хьокъехь ялхорх хьадис ду деана. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, маж Ӏадит, хье ма е, дӀахеца бохуша дешнаш ду. ТӀаккха мекх дацде, маж дӀахеца, мекх дацде, маж дӀахеца бохуша, Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, дуккха къамел ду цу хьокъехь деана. Иза я Ӏеламчу нах, я иштта дӀаяц, иштта дӀатоха магийна, нисъян магийна, эрча яьлларг дӀаяккха езий бохуш, цхьа а деана цу хьокъехь хӀума дац. Ша маж дӀаяккхар хьукам деана Ӏеламчу нах. То есть хьарам ду аьлларш бу, даккхийчарах къа ду аьлларш бу, тӀаккха ша и дӀаяккха мегар ду аьлларш баа бац. ТӀаккха иза, то есть суннат ду, суннат ду, цу тӀехь массеран барт бу, иза ваджиб ду, дукхах болчара ваджиб ду олуш ду. ТӀаккха иза хье мега аьлла цхьаммо олуш а дац. То есть и дӀаяшар дуй, цунна барам тӀехь къа тайп-тайпана хир ду, цхьа шеко йоцуш. То есть жима яц ешаг ву, амма дика яц ешаг ву, укорачивать ешаг ву, машинкаца дӀайошаг ву, лезвица дӀайошаг ву, цхьа шеко яц, иза маж кӀезгахь мел ло, къонахалла, боьршалла кӀезгалуш ма ю боьрша саги. И АллахӀ Дала иштта кхоьллина ву иза, маж йолуш. Боьрша сага зудчух къасто везаш ву. Масалан, кӀелхьара дуй маж хьайолуш волу сага иза боьрша саги шегара боьршалла ю, и дӀайоккхуш ву иза. Дуккха Ӏеламчу наха хьехадина иза. Шегара боьршалла дӀайоккхуш ву иза, шегара къонахалла дӀайоккхуш ву иза, шегара хьекъал дӀадоккхуш бу аьлларш бу даже цхьаберш. Ибнул Къайимас хьекъалан оьшу олу боьрша саг маж дӀайоккхуш волу. И боьршалла вай дуьйцур дац, дуьххьара маж дӀаеккхинарг мила ву хаьий шуна? И лут къам дарий, боьрша нах царна лелаш хилла болу. Шайн вовшах хазбалархьама цара дӀаеккхина шуна. Догу Захабичо Кабаир чохь даладо шуна иза. А цунаха иза лартӀехь хӀума дац иза. ЛартӀехь хӀума дац, а мажа я тоя еш яц, я бакаш дӀаяха еш яц, цхьа хӀума дан деш яц. Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, маж муха хилла хаьий шуна? Делан Элчан, масалан, иштта ламазехь лаьтташ волуш, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, ламазехь лаьтташ волуша, цунна мажа иштта оккхузол пхьарш дуй, оккхуза стол, пхьарш олу ара долуш, аре волуш, иштта махо леста а еш, гора боху Делан Элчан мажа, алейхиссалату вассалам. Иштта хилла Делан Элчан мажа. Еха а хилла иза, шуьйра а хилла иза, йоккха а хилла иза. ТӀаккха иза аре юьлуш хилча, тӀехьа Делан Элча ша белш шуьйра йолуш а хилла, и цунна тӀехьа, сбоку, ламаза тӀехьа лаьтташ болуш нахана гуш хилла цунна мажа, аре юьлуш ду йоккхуза по бокам. ТӀаккха иза тоеш хилла, нисош хилла, аре ерий иза, масалан. ТӀаккха цундела мажа суннатехьа, Делан Элчан, алейхиссалату, суннатехьа Ӏаддуьтчу. Иза хьееш яц, ша ма-ярра охьайолуьйтуш ю. Валлаху аӀлам.